بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, мажгитазул имамзаби, ассаламалъул цинги хӀалтӀухъаби, Расул саламтилал, цинги Аллагьас нилъее тавфикъ кьегиха, Аллагьги разияв, гӀалайгьиссалату вассалам хирияв хӀабибги вохулев, цинги машайихзабазул мурадалги тӀуралел хӀалахъе исламалъе хӀалтӀи гьабизе. Нилъеца гьабулеб жо хӀакъикъаталда гьеб мажгиталда данде рачинги, ассаламалъул, цинги щибаб газета щивасухъ кодоб щвезабиги, гьеб букӀун деб хӀалтӀи хӀакъикъаталда. Нилъеде БетӀергьан Аллагьасул рахъалъан гьелъухъ нилъее кириги букӀине буго, иншаллагь рахман, щай нилъеца Аллагьасул рахъалъан гьабулеб бугони. ТӀаде ругел нилъер цинги муфтияталъул рахъалъан нилъее гьелъухъ баркалаги буго. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьеб тӀадкъараб жо кутакалда ракӀбацӀцӀадго берцинго гьабизе. Жакъа нилъ данделъиялъул буго аслияб гьадинаб гӀилла. Нилъеда муфтияталъ тӀадкъан буго доб тӀехь Сайфул Къадиясул къаддасаллагьу сирругьу, гӀумруялъул хъвараб тӀехь буго. Цинги гъоб тӀехьалда тӀасан конкурс гьабизе. Гъоб конкурс Аллагьас хъван букӀине буго 15-абилеб маялъ, нилъер росулъ. Цинги гьаб тӀехь буго хъвале, цинги бихьичӀез бихьизе, рагӀичӀез рагӀизе, мажгиталда цӀалулеб гьаб тӀехь буго, Сайфул Къадиясул гӀумруялъул хъвараб муфтияталъ биччараб тӀехь, гьелъул конкурс гьабизе тӀадкъан буго нилъеда муфтияталдасан тӀоцебесеб нилъерго местный букӀине буго 15-абилеб маялъ, цинги хадуб анкьисан Буйнакскалда, хадуб анкьисан республиканский финалги Аллагьас хъван батани, гьелъие къваран буго нилъеца цадахъ киналго рекъон, цинги жора-гъоран, цоцае поддержка гьабун, гьаб халкъалда гьаб тӀехь хӀадур гьабизе тӀамизе гӀадамалха, конкурсалда гӀахьаллъи гьабизе букӀине. Гьаб тӀехь цӀали кутакалда нилъее, цинги машайихзабазухъан рокьи гӀитикъадги цӀикӀкӀине, цинги гьезда нахърилълъине тавфикъ щвезе сабаблъи кутакалда хӀажатаб жо буго гьабха. Гъол рокьулел чагӀаца малъараб жо гьабула. Рокьулел чагӀаца тӀадкъараб жо тӀубала. Гьал рокьиялъ, цинги гьаз малъараб, гьаз тӀадкъараб аварагги тӀуразе, гьаз нухалъаги ине нилъее Аллагьас тавфикъ кьола. Гьелъ нилъеца Аллагьас хъван батани гьаб хӀалтӀи, цинги цо тӀад кӀвар кьун, киналго тӀад гӀахьаллъун, щивав чияс бажарараб цинги лебаллъи гьабун, къваран буго берцинго бачинеха. Гьелъие цинги цебе-цебеги гьал конкурсалги рачарав, гьелъул хӀалги лъалев чи вукӀиналъ, именно конкурсалъул хӀалтӀи тӀадкъан буго Муслимида. Муслимица, иншаллагь рахман, уже дагьабги баянги кьела гьелъул. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу, диналъул вацал. АлхӀамдулиллагь, нилъеца цебеккунги тӀобитӀана гьеб конкурсал, гьезагӀан кумек гьабуна нилъер гӀолохъабаца, хасго мажгитал ругел имамзаби, гьединго нилъерго отдел просвещениялъул гӀолохъаби, киназго тӀаде рекъон, алхӀамдулиллагь, нилъеца гьелда цебеккун хӀалтӀи гьабуна. Гьанжеги бокьун буго гьадинго рекъон, цинги киналго гӀахьаллъи гьабун цадахъ, нилъеца гьеб тӀахьалги цӀализе, гьелда гӀахьаллъиги гьабизе, гьелдаго цадахъ задача буго нилъер, нилъеца кӀванагӀан чи гъове гьоркьове привлекать гьавизе. Гьанже нилъеца гьаб цебе гьабуна мажлис, тӀоцебесеб мажлис букӀана мактабалъулги, цинги нилъерго детеялъулги. Гьеб мактабалъул кинабго хӀалтӀи тӀаде къан буго, кинабго хӀалтӀи мактабалъул чан чи вугев, кинан цӀалул бугев, гьелъул кинаб ответственность тӀаде къан буго Дациев Багьудинда. Гьеб бачун буго гьес, кӀиабилеб детеялъул кинабниги хӀалтӀи список гьабизе, чан чи хӀадурул вугев, цӀалулев вугищ, кинабниги контроль гьабизе тӀадкъан буго Яхъяев Ибрагьимида. Цинги лъабабилеб женский отдел просвещениялъе гьабуна сон мажлис, гьелъул тӀадкъан буго отдел просвещения старший Мадинат, гъолда тӀадкъан буго гьеб. Ункъабилеб нилъер ккола цинги гьаб коллектив мажгитал хурхарал. Мажгиталъул имамзабазул старший нилъер МухӀаммад, иншаллагь рахман, МухӀаммадица гьабила контроль, жиб-жиб мажгитал тӀехь цӀализеги, гьединго дол гӀадамазе нуца цо вагӀза-насихӀат гьабун, гьадин цӀализеги цӀалун, бегьулелъун батани, гьадин конкурсалде рачӀа, гӀахьаллъи гьабе, цинги лъикӀал призалги руго, цинги рачӀин абун, нуца кӀванагӀан гъол гӀадамал привлекать гьаризе ккола. Ассаламу гӀалайкум, диналъул вацалги яцалги. Жакъа гьаб тӀехь кьун жакъа конкурсалъ хӀадурлъиинги абун, бегьулеб батани, киналго диналъул вацалги яцалги хӀадурлъи гьаб тӀехьалъе конкурсалда. БукӀине буго призалги, хӀалкӀарас хӀалкӀарахъин гӀамал гьабеха. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирал диналъул вацалги ва яцалги, нилъер лъалха муфтияталъ объявить гьабун гьабизе буго конкурс кӀудияб. Гьелъ цинги нилъер имамасул гьариялда рекъон нилъеца кинацго гӀахьаллъи гьабизе ккола гьеб конкурсалда. Щайин абунани, щайгурелъул, хӀадисазда рекъон, тӀахьаз хъварал рекъон, «عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة» абун буго. ЛъикӀал чагӀи рехсиялда аскӀоб, лъикӀал чагӀаз бицина аскӀоб рахӀмат рещтӀунин. Гьелъ цинги хьул буго, нилъеца гьаб конкурс гӀахьаллъи гьабунани, гьаб тӀехь цӀаланани, гьаниб хъварал лъикӀал чагӀазул баракатги щолин нилъее ва гьеб цӀалиялдалъун, гьеб цӀали сабаблъиялдалъун Аллагьасул рахӀматги нилъеде рещтӀун, нилъер унтаралги сахлъилин ва ракьал фитна-балагьалдасан нилъер Дагъистанги тӀолго улкаги цӀунилин. Гьелцинги бажарарас бажараги гьабун, гӀахьаллъизе ккелаха, цогиязеги абизе ккела, цогиязеги бицин ккела, Аллагьас тавфикъ кьеги гьеб цӀализе ва гьелда рекъон гӀамалги гьабизе.